Audio Jungle. Gardo Nili Monjerong Pipi Pinibirta Arju Ponitha. Kedam tang arkoi ni phai ingkora player ni India habar balari utsav along I jonami thana phan kelangdam bang pharo isi susi labang somi than India habar along ke anam ke sokuti ingkoi lapen labang somi thana hempu satis Bengaluru lapen abang somi than ahempu satis kithan pon ke lapu henlo mithana jat ke kadabom haider lapen labang somi than chiklojon Kripli Sidola lapen India hawara longki ing arpik lang posi pachini pon lapen labang somi thana phan inut Hyderabad along akep lang abangsi labang somi thana phan kuti ing koya nampen nam det pupusi pachini pon thu news text report Karbi Anglong News. Ihum bolero pick up kang hua thing pipen pen forest atum kinep pon long Pirthelong alera chan aphan lapen environment aphan pulote thingpita akenang sot setame nonapor ke thingpi thengprang vir eta sonsi thekpono sonsi pinangana dimalong mate area long thingpi kang huasai kang tonte pinajok kedam tang ni phai ko rasir kebani por phai plia por malok rongmang we kuthari forest bit ke parlo harmoti levesi colonia long ihum bolero pickup agari kang hua thingpi pen forest ai khiatum kinepon Gari number AS12BC 4039 pusi pangthek ponlo. Perangki atum kahomri damahut rongmawi kuthari forest bit officer long version teron lapen rupom sing terang atum nangthan kepachini dunateng ke DFO ACF saratum kapin khat ponateng pensi Dulamara range lapen Parko Pahar range Anparta Hardy Bari bit atum pen joint operation claim ponsi thengpi kanghu agari thengpi pen nepononglo. Bangso sai kedeng pon bomahut rongarat lapen VDP atum nang cerap cetutun si mesena sai pachun pononglo lapen non komat ne bang pu atum jongsi son thak thak theng pikang hua sai jongsi claim bom lang puloti kang tonji aphan so dakpen pachini lopusi birta ribdun lo rongmong we pen jona sing tiso Karbi Anglong News. Last bangso theng pini litum 29 adap lo 28 lo 29 adap around 2 AM majini adap molom se litum liposi kroni pen so theng pi pen pen litum na recover lo apen litum official procedure time litum ada custody lo one so arni mat 2 AM molom around 2:30 molom lo litum ada kan chile keman long ba Tangke la so I think pi mate la so gari ke nang non tum official pen koson lo kaman thapon ke lage pasit de jiba madang ke nang tum la so think pi mate la so gari phan ke loop lo jiba pine la son thaga system do lang ma ke lo ji pukan litum dapen ke lo ne lo tum already la season lo la pen tum report ta tum prepare bom lo tangke nang tum tak hari jongjung dang nang tum bit pen tong la so ka bangke information long men tong ke endama manak nang tum komane pen so ka cerap pen si so ka mangi claim pon ini tum la rong so tum cerap itu pen information lo la pen tum ada do join do ini tum ada headquarter Dolomara headquarter range staff do la pen ke Haldibari do la pen ke nili tum ada la pen Baguri staff Parkup staff do ini tum son join pen sili tum cerap itu pen wanung lo la pen ako nili Islamnya tum ada churu kantung mangela lo itu public support ke do join ini pen sini tum la so I think kita tunari cover long lah tangke la so think pi bang thanik theki ma minimum kona baga kibi do je la ke nama marke ni tum la 45 kb ban do je 550 bis Aku lason thak mane nang tum ke claim ji ko an parsik ponji lason tema thadam do ma la ke ni tum non process mon bom la pen la ke unton te ni tum pen pon bom jila la pen ko clear si message pi untung ma la je ni pachere to yi pan lo se ko mane la so kam involved do tan de la tum la hai kam dan ke che pe ji pan ni mane ni tum ke non ke pen pon bom po la pen so kam ni tum ton pon pe pen alang tum pene kirot lason dulu pusame kangton si kenang pu la ka thei tum Karbi Anglong ke lason rot bom lo pulutang te mo ke ani ke ong por ka bedat po itum ladakta bari ke los do ulo asi itum sohor mu koson si kangton jima la ke alang tum mane matha parsi ponang po alang tum ta la ke klembe ke tum ta
Kidam tang ni phaing kwa troxia ni parpita district along artakawi kachapangri chipang don bang plietum police redeng kaching nang kidam tang asam sarkar pen pachini pona tengsi ar koi ni phaing kwa troxia ni parpita district asam along artakawi kachapangri chipang don bang plietum apan police kinepon lapen ke pachini pon thua tengki lapohen lo parpita district along chalmeris mate artakawi pen kachapang don inut kopupo Yuiman lapen arisang ho bangga thoma phan Assam Police kangnang pon lapen police pachini pon thwa tengki inut sanu hachina artaning ko rasir keba bangki kurbar khana parpita pen chite bokha loputa pachini pon News Text Report Karbiang News Abarim UPDS claim bang phua bhijit hansia mithanga hemalong pherang kiamai kipha Piniada por bhai kep abarim UPDS claim bang phu abhijit hansi amithanga hemalong pherang kiamai kipha padupon UPDS Welfare Society along leki jora lam ki puthot abhijit hansi pen sitami aning kang samsi rada thingnu chipaklang pon kidam tanga por hot sitami abarim UPDS claim bang phu bang phiatum labang solong leki jor det pu birta longsi lengbat lapen arisang hoatum ningkang samsi chipaklang lo Lapuson thek longsi long leki jor beka tumsi tami PA mate papa election ahot apreng kipiun e joinisi labangso along leki jor nang koklo pu lamboi chipilo pinia bhijit hansi pensitami kupia kenang kidosi labangso along leki jor lapen papa hot election apreng ki hala ke hayatum bangke thomdu horen singbe suryorong phar lapen kangjang terangatum do PC ki hayatum labang so preng tu tider lopusi karju pedopon jongsi labang so along aputha komadni ase chipa thelote hala phana bang suri kep inkoi lakesi hini pipo padoklip titi puta abhijit hansi pen karbok pon pedo anparta labang so along le jongsi kenamatumta chiwaiwe kijoratumta tangka chiwaiwe pulo tangte along le along damsi mithanga pran chipidam de jipusi abarim UPDS claim bang phua bijit hansi pen lamthi sodak chipaklang pon ahok isia bangke matha mimi athe papa hutke suryorong phar horan singbe lapen kangjang teranga tumke election ke hayatumlo preng jongsi do pulote latumsi kituji pulote tuun tahaiji Apollo sitami apreng abang kitu pipedat abang ke isi matha meme ang theke dobino News Text Report Karbiang News Nalitum perangkia bitung atum kewang pen pon nalitum aphan suri ninga klong pen nalitum aphan kardom pajiri lo lasi nalitum aphan kecupha penili Karbiang long arat solang do arat tumang no kewang nangkok ba keciklang nangkok Niliason keciklang nang ya bang pugali wai phit sita nili keciklang nang kok la pen peklang nang kok alam putha nili ningki duk la pen nili ningki oil la pen nili ningki kang thek tik sin nili ke duk ko pia porloma pulotang te ningkan surihini ratri sia ningkan nili tum UPDS song atum sarkar pen lamdon chetok lo halabang solom lamdon chetok det pen piniar ni antame XCPDS Welfare Society pu a president a secretary atumdu labang song bong pen tuning kedam tang MEC election aprang bang labang so XCPDS Welfare Society pu labang so along le labang so office alang itu bang ke kompli babang potrok chelang bramatsi labang so long le jor der lo lasi labang so long le ke jor la ke lam so gali pusini li puda kopia poloma pulotang te ha KNV la pen KPF pen karbiak hai phan chi song nang karbiak kemang aputha kangchir kalang ira putha la bang so hempre ka putha chi song nang pusi KNV pen KPF mahang pathek la bang so mahang pathek dat pen PUPDS song nang dolo hala bang so hot ke nili tuma phan ke hele mugang om pen si nili tum semi tang lo la bang so semi ke tang bang ke thi da me reng da me karbiak hai pharmansi nili tum thi poreng po pusi nili tum semi tang alang litum nilitum aphan semetang ni pusi alang litum hukum ateng pensi nilitum semetang setanona pia bangke halabang nilitum akache song ang thek nilitum meg hini pen ke thek long lor buke la long le asap so labang so long le na ahok lo MOS pen kismana development mukha che tok lo halabang so development hor muke
ningkan hini ke thom lo pulo tang te dak tuar le kapre ka tuar le bonai pusta labang so tuar ta me ningkan hini ke thom lo pute wak ji thur du na council long pe du na mor alang li tum do dun lo pulo tang te ili tum aki du ki sung song aki du ki sung la pen ili tum jong jung aki sung se ta me alang li nang rapon pu ningi the do sin ili tum alang li tum aphan ka par jab du na mati non bang ke la bang so long le ka chu yor long ta alang li tum bang ka chera do kok pu alama bang ke alang li tum yong si he phan ke ching hondo la bang so song phan ke ching hondo pulo tang te la bang so preng alang li tum tu det je polo bia polo tu det ke la si la bang ke li tum ning oi pik lo so dak pen li alang li tum phan pin rem lo so dak pen alang li tum phan li ning oi pik lo a thema la puson ili tum phan nili tum kedar sa phan nili to phan mek nang phung het pen a phong alang li tum kam ke klem hem preka puthang nili to phanang than pe me nona ka preka tuar si nili tum phanang ja lanang ja det ta ali nona bang so long le ta me akunang jor pi thu de la si alang li tum phana sona bang ke karbia khai long hutur pusi li tum hok pona kok a the ko pe polo ma hutur pulo tante munir tum phar lo ka chior se lang li tum kam ke klem nona bang so la mari rong lo la bang so long le chior det pen ai hak tu nona bang te kichi klang ai he ke so pusi pu ka chi krong la sonang se la pen phun lo te o ni li so de te dun e ulai ne la son lok si ni li phana than don rong pita la bang so long le chior det pen pinier nian ta kar biang long chi klang ai he la si ni li tu ma phong pulo la bang so long le ka chior det pu tha em sing atum jonota atum mohen atum la pen juvel atum ko pia por si do clip lo hala tum le na ngai chini du na sona thak ni tum ke dars is west la pen en sil ke do ni tum ke dars tum do la ni tum phana klar da kalam ni tum phana nang thanun hala tum chale ka chini nei gali ni tum da ka chini ajak right do ke ni tum nang thanun ni tum phan meeting nang pangrum no ni tum phong chi pulo se tanang pangrum re ko pia polo nang pangrum re le polo tang da lang li tum ke yet ki Dipua kolat siri mongol hempo asopu otlang no dai kido aphan kangsai long nang ji pusi sorlo song atompen ke hang padupon Dipua lo akolat kido siri mongol po akolat hempo asopu nisan jen kidam tangani inut kar bp aphan kacholang remalam ki kido penajok thanga dai kawe KSA songja po aphan pulis atum ke pane bajok siri mongol hempo akolat asopu atum aphan hamphang asong atum aningkang samse kidopon laso alo inut aphan kangsai pipon chotke chokchi pusi KSA, KWJF, KFA, SSNPA, UKA, WA, KSU, UKYA, KNCA, ACYPA, Lapen, AC, FI asong atum thurpak pen chisong ponsi dipuang kang PLO, Siri Mongola Kolada Pan, Trading Licensing Thanangji, Lapen, Nissan Jena Pan, Nebing nang sirak nang ji pusi, Arkoi ni Pai Thong Kebra isi Arni Pen, poster ke pa bonpot lapen la pusona bang phua phan ke langding bom lang poloti ilitum kachisong ato war ke ington pon pe lapen kangsai poloti lapu pu phanta kangsai akenang sot posi KWJF amai phi violet bp hin pen pherang ke thingno ningje pon news text report Karbing News Nitum bangke postar pabon lo alema postar pabon nang ko alam the bangala hello nitum ahok akang sai long di pon pusi nitum penang ana ni adin hokta nitum chong hong lo boy phit tamen nitum han arona teng tum tamen tum han jastil tang pipe la pen akang sai bangke isiga akang sai sila dake do penak pitlang da rasi public mate Karbing long arada bangke nilitum chong tum phansi aka heno mate claim kledat pusi nitum han lakha bom pon ajoksi nitum pini bangke postari yang dei sami nitum claim nang ko karon dak trading licensing thanai putame council company ani antang khan pon pelang la pen dukaning ham nai la tai khapon pelang la pen ka chuklem khai no ke chok cheve ka bang phan ne pon nai la tan ne pon pelang la sira soda bang ke chok che po join ni tum pini bang ke kia se pen cheng lok lak pinang an ham phang asong do ni tum cherap si la postari ka bang ke ni tum puri lo la si la postari ne puri ang teng panjong sa jat a result ni tum phan akang sai hok la pitha kelang prote pena dikta ka prek bang ni tum step ka prek si tum chi song pon na ko thima dak ke so lokal kelang re manam to la pen ni tum da phang asong student tum phan kelang rem ko lam to la sokosi kang sai bang ke hok pet nang ji prote man homana kang sai nang pithek nang ji jate hala ke klem chok dia bang la pen ken ne batum la pen hala ka chok klem ka chok dia asar pi mar tuk la bang ke thoma phan inside pa mek ka si la dak ke justice pinang ji hala ni tum klem mane ni tum mang ke demand lo la sila so bang ke ni tum chon chete bang ni tum protest bang ni tum do pom la bang la pini ke postaring lo pena ko pini ka hai
Jadi itu mangai pini pen keceng lo. Jadi lah soal dukan ning hawek ni, trading lah sening thandek ni, dah kai mit hang adim, mit hang lori, itu mah mit hang aja kong power tidak kai charge jak nai busi. Ni tu mungkin nang tu channel kan pini bangkai kan do bekal biang long arat pan tame, dari council ke take dia pada atam ni tu bangkai pacini pon. Nilip lem sasa hemalong EM Kangbura Kiling kahumridam lakhain ko rapho nilip MEC constituency ke parlo nilip lem sasa hemalong cooperative EM Kangbura Kiling kachihumridam cooperative EM Kangbura Kiling kahumridam ahot nilip lem sa kongchunbang Dilip Singnar chetong donsi nilip lem sasa hemalong kinang sot nai nai lapen kiduk kisung nai nai lam chethan donsi nilip lem sasa hemalong kinang sodason kipitikang jiaphan lamchak chipitikang EM Kiling pen kirap kipitikang jiaphan kachichak tikang ason hai hui nilip lem sasa hem sang kichu endun jiatum lang kichu nawarsai abi lasi ringbel lisi lapen barpi barso ahem mati litren ihum lapen sang kibirti adim mati godown ihum nang pipo pusi cooperative EM Kangbura Kiling pen lamchak nang pitikang lo pusi nilip lem sachunbang Dilip Singnar pen ningjepo lapen EM Kiling aphanta kachoro lam thi chipaklang pot chuki hela pen Philip Tiso Karbing Long News ni tum long pini tong sekot ni tum Karbing Long Thomas Council pen EM cooperative EM ni tum nang huri lo alang tum nang kahumria thegel hello lem salong ke duk kisung lam ai hui nang ka ji bana chini yang tung selang ni bang lo lapen lem salong kisung ai hui tum ithi ni son soni EM long proposal pidun lo jasemet ke godon sang godon abedat mane kimisen godon abedat posila isi pidun lo ke long japan hini bang ke itum long lang ki juna war sai abi misen je jem ben pido la ke dober bi pini do pena pasang abedat ti amase ring ekta ring isi hang lo lapen ke thom mang ke sang api hot ratatum presap ke do hem abedat la te si ni tum hang ke thom si EM long choning ridun lo la si alang lam chakate mang ke pipo pusi ni tum chak te kang lo la si tum ning theben se itum EM ke bang hot itum ning theklong pen lo la so ke hang don so an itum lam chak pina ke de la pen long we pusi kroi lo la pen ke ru ta itolo itum nilip media tim tum long atuman ni tum na humri pen ko la bang so bir ta ke chak tholong bata nilip media tim tham na ke ru pi par pixel an lam thing ton ko đó là em cái bảng hút là non cả ta bút thạc kimi là phần ban cang than là phần kimi cái super như là hai bút thạc bên cái phần này thì cang bơm mà la bang ni pon than kang ke seta kat kimi bang ke constituency wise CPG la ke non thak elo bonta non documents mo ka hangela la ke MEC tum la pen EM dum si ron pon bom lo la pen ron pon po isi lo hini bang kat kang than lam ke oblan tum phan ba aprang reson card all cry pen non amena with that man non ako document submit to bomlo la tang ki mi bunai don lo so offline tum si puthot reson card la pen aadhar card xerox la si pithu nang po la pen ko ni tum pele thu po an te mo sang ba na chi kam thu bom po aro solam ki kedo along adai kawi KSA songja po phan police kinepon di phualong kedam tang arkoi ni phai thong ke pani ani kang sama poro hot KSA songja po rakesh terang phan police tum kinep kang nang pon labang su kinep kang nang pon ki kedam tang di phualong kidu siri mongol akulat ahem phua supo nisan jena bang inura karbi pia phan meklang nu nolang nu a odadur ka choklem pon ang thek kelong dona jok lapu pu lam chepang samponone dara jok piniarnian tala posanalam ki kido bom pena jok inut nisan jen ot langnu choklem pon beka bang phua phan ki police tum nep ingnang pon pedatsi adai kabi KSA songja pura kesterang aphan si police tum kinep kangnang padopon lo lasi labang solam ki apathak pinang ana karbia radatum kachethan ponsai ki ilitum karbia khaya phan nangkelang roba bidi pensil laposon inut karbia ham phanga songa phan kinep pon lo pusi chithan sai lasi KSA rakesh terang aphan police tumpen kinep kangnang pon ki kopia lam hoisi kepa bon pon lo niki nonamat ki a case number sitame long pon pelang news text report Karbiang Long News ting dera case phanan vet si kinepon si theglong athinon nitum thang birta chini ne non hejong lang nitum medical college long alang pan treatment one pulo police tumang ke handcuff nang kok tan chelang liphan wan medical and bon treatment and bom sinili tumda thegdon long lo lang liphan
thek don long pen alang li phan asap so pine areng hu paso son dup si nitum thek long la sila son adaya ve pina muli raphan nitum kar bilo chali asong ke claim alang di inut di food district committee long akong chun bang secretary aphan la puson adaya ve pin pen areng hu paso ma paso ta hai paso se tai chamini tum ke thek long ang theke asap so ko pine paso pusini tum thek long la sila puson bang ni tum chedon dekte asinili tum lake law and order tum deng sai pemi nahi pusinili tum lake Karbi Anglong arat phan ma law and order hi atum han samini tum pachini tum lake athik adaito ke dovek ma ke chok chivek nisan jen siri mongol amali atum han puthek thesi nili tum Karbi lo chali asong atum klembang phu tum asinili tum hansi non la law and order tum menang pasiksa lasi rason bang ni tum chok chi pusin tum ning duk chipak lang lo Karbi lo chali asong di food district committee pen ke kopi ko son si alang litum pan kinep long check la alang pan kinep long check alam ang chini ne sitami ke dam kang alam ki ka du ka ve nang litum da chini lo saminon pini kinep long check alam ang chini ne konani pen alang li pan nep long check thai po samilan ve lo ni li bang pini bang alan pu bang alam ang chini dun de lo pini bang